Oh. Firma aquí. Si se levas completo. Ah, carai, bueno. Non sei, xa, no, non. Se sales por aquí e méteste pola carretera que vai a Ourense. Ao lado do supermercado Freud. Freud. Sí. Monte Porreiro, chama. Pois non che podo dicir. Home, ten que estar no centro porque é o gran supermercado de Pontevedra. Hola. Sí. Ah, pero o mal é que leva un pau dentro. Eso es de allí, Pero fírmalas a nosotros, si no te sabes qué es. O que? Ah, vai por aquí, non ten nada que facer todo o Buñol vai algo ali. Sí, vai allí, está todo. Sí, A veces cosas veñes ben para que aprendan. Por aquí a gente mismo. Se cuida con estou a coller de preto, está claro. Vai ben, porque Juan lle preguntei aínda antes e dixe que tal, vai ben, eh. Debe haber moita volante aí, non? Sí, aquí hai unha pouca volante. Problema. Se move moitísimo. Máis un avión a moita volante. Un monte. O sea, non monte estábamos construídos. Muy bien. ¿Qué hiciste ahora en el sprint? Cuarto, quinto. Tercero. Tercero.